Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ, our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Let us all kneel for the Oratio Imperata for peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there's hatred, let us bring love. Where there's injury, pardon. Where there's doubt, faith. Where there's despair, hope. Where there's darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, and Virgen de los Remedios, Saint Michael the Archangel, Saint Joseph, Saint Francis of Assisi, Saint Lorenzo Ruiz, Saint Pedro Calungsod, Saint Ferdinand. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Ing magmisa tamo po'y Reverendo John Paul Morales. Ikong bansa, pakiramdaman yu ing pasabi ning Ginoo at ipabalo yu iti ang gakaring sikote ning yato, ing kaya katang talapagligtas, daratang iya, en ako tatakot. Mititipon tamo, King Lagyo ning ipa, ang pauning anak, ang pauning banal, ay Espiritu, Amen. ing Ginoo manatili yake kayo, At kaya kanti mo rin. at syuta na po King Lunes ning katlo ng Domingo ning Adviento, at bahantang maging karapat dapat magmasusi, kaniting banal ang misteryo, ganakantalat pagkalungkutan di nga gawa ng kasalanan, at manyawad tamo, King pamamatawad at pakalulo na ning Diyos. Mituburan ka, bahan pamatulan ding sisisi, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Di natangka, bahan nausan ding palpikasala, Kristo pakalulo. Kristo pakalolo. Manigapuka para kay kami, dane ng wanan ning ipa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluan ang katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo,
idala na katamongan sana, King Bie, alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, tingiran mo ring siwala ming makayangat king panalangin, paintulot mong insala ning panyatang ning kaya kanganak, ikabos na kami, king dalumdum ning pamikasala. Itiaduan mi, king kapamilataning ginuming Yeso Kristo ang anak mo, mabibi at magari kambe mo, at ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ding bilang. Minarapya king desyerto ibalam at ikit noring Israelita a makakampo agpang king karelang tribo. At dinatangya kang balam ing upaya ni Diyos inyamig salita yang ula nga na iti yaing ula ng balam a anak ng Beor. Ing kapasyagan ning tawong bibuklat a panimanman. Ning makirandam king sasabyanan ning mayupayan Diyos. Ing manakit king malikmata a papabal ning mayupaya. Milugmok ko, dapat mibuklat daring kanakong mata. Kasanting daw, Israel, dingke kang tolda, kalagurang lawan, dingke kang tuknangan. May ngarila ka rin mga luwalas a kapatagan, kalupadala ring ardin king bebe ning ilog, o ring tanaman a mabanglong tanam ning Ginoo, at dindutong asedro, lele ning danum. Magos ing danum karingkeyang datukanan at tumubo lang binina, karin kakarinan daring mi paranuman bang arida, maging mas maragulya kang agag at laganap yang kayang kayarian. At migsalitayang ula, nga na, iti ula ning balam, anak ng Beor. Ing ula na, ning tawong masala mata, ing ula ning makarandam, king amano na nin Diyos, at makatalastas, king kabyas na ning kakatas-katasan. Akakit ko karing kakong mata, ing metong amalikmatang ibat king Diyos, amayupaya. Akakit ke, dapat alike ngeni, at tatangalan ke, dapot eking malapit. Ating meto nga batwin alunto king Israel, at talakadya ka rin, ing metong asetro. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ginoo, ituro mo sa kako ringke kang dalan. Ginoo, ituro mo sa kaku rengke kang dalan. Ginoo, kako ituro mo la sa ringke kang dalan. Ituro mo la kako ringke kang tuntunan. Ituro mo ko at tayran kingke kang katutuan. Uling ika, ingka kong Diyos at kaligtasan. Ginoo, ituro mo sa kaku rengke kang dalan. O Ginoo, ganakan mo lugod mong ekukupas, aketapang minuna, kaya kanang pisyag. Uli na ning lugod mo at kaya panalob, emo ko sa kakalingwan. Ginoo, ituro mo sa kaku rengke kang dalan. Mayapyaing Ginoo at makatuliran, tuturo ni ing tune dalan karing makasalanan. Darala na la ring mapagpakumbaba kindalan ning katuliran. Karela tuturo ni ing tune dalan.
Ginoo, ituro mo sa kako rengke kang dalan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Datang yaing Ginoo, lual kayo ban sa lubungan ye, ya ing prinsipi ning kapayapan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo manatili kay kayo. at kekan timurin. Pamamasa king Mayo Pabalita, nagpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Ketang panahon na ita, linubiyang pasibayo, king Templo Yesus. Habang tuturuya, linapit lakeya, ring pamuntok da ring saserdoti, ang ponding makatuaning balen, at ngara, nano, ing kayo payan mong gawa, kareting bage, nino, ing minyeke ka, king kayo payan na yan. May kibat siya Yesus, metong mo, ing ikutang ko kaya kayo, at nung apakibatan niyo ko, sabihan ko naman kaya kayo, nung nanong kayo payan kong gawa, karing bage, daraptan ko. No ka rin na kinwangwan, ingopaya ng maminiyag, iba't banwa, o iba't karing tao. Tapot, mibadbaran langan at ngara, nung sabihan tamong iba't banwa, sabihan na kaya katamo, bakit kayo maniwala kaya? At nung sabihan tamong iba't karing tao, pota naman na nuing gawan da ring memalen kaya katamo, huling ding sabla, kikilalanan deng anting propeta Juan. Iniangarang may kibat kang Jesus, mi balo. Sinabi na karela, ko naman sabihan ke kayo, nung nanong kayo pa yan kung gawa, kareting bage. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Ayapabak po kay Kongan. Good morning. Pakibati ko po rin kasiping yung good morning. Morning po. Ini pong kaya katamong ebanghelyo, susundo na, yung kaya katamong pamigunam tungkol king pangatawo ng San Juan Bautista. Nung daramdaman tamo ka rin mapilanaldo, iya po yung pane, mababanggit king Maya Pabalita. At susundo tamo, yung pamigunam nung ninuya, at nung kanino man, iba taning upaya ng gawa, kareting bagye. At dimdam tamo, nung makananong iwan, kikilalanan dering tao, anting propeta na ni nga pong Ginoo. Baluda, reting sacerdote ang pamakatwaning balen, kinging upaya ng San Juan Bautista, manibatan, kingapong Ginoo. Inyapin, deting tao, ang bibitdasada, king tutuyapin, propeta. Inyapin nganing may kibatla, reting sacerdote, ketang kutang ng Jesus, they are playing safe. They are playing safe. Nung makibat lang iba't king apong Ginoo, o batedepetik yan. Nung makibat lang iba't king tao, patendala rin tao. They are playing safe. Nyapin pekibat da, we do not know. Emi balo.
But deep inside, they know. Eda mo buring paniwalan. Eda buring ibulalag nung nano ing karelang paniwalan. Nyapin dening sacerdote, popang makatwaning balen, they are playing safe. Uling atilang poproteksyonan da ing karelang dignidad, poproteksyonan da ing karelang authority, poproteksyonan da ing karelang kabilyan, anding talaturo ning batas, anting tagagawang batas, anding advisor kareng tao. Neng kayi natinta mo namang attitude makanyan, nepo. Pota mag-play safe tamo. We are playing safe. Ne? At pota mag-play safe tamo, ne? We are saving ourselves. We are saving ourselves. Sasagipan tamo, ing sarili tamo, king kapahamakan, king karokan, king kamarinayan. Pero gusto po ita, you play safe. Ayan. May kadati ng pagkakataon king pamibiyabiyata mo, we played safe. We played safe. Baka kanita miligtas sila mo, mureng sarili tamo. Agyang balo tamong dapat atin tamong panalakaran. Agyang balo tamong dapat atin tamong pagmasyats. Pero pinili tamong mag-play safe. Ulimping, we are saving ourselves. Sasagipan tamo ing sarili tamo. Paganak ka, kaya kadamo. Bisan ako punta lakad. Saan ako? Patok na kanyo na ako po ba? Patok na kanyo na ako po magsalita. Paganak ka po kaya katamo. Paganak ka kaya katamo. Nung balo tamo, ing katutuan, ipasyag tamo iti. Ne po? Paganak ka. Na nung balo tamo, ing katutuan, panalakaran tamo iti. Agyang nano pa, ing maging bunga na niti, panalakaran tamo ing katutuan. Uling iting katutuan, manibatan kingapong Gino. Inyang may binyag tamo po, mekyagum tamo, king misyon ng Kristo, anting meto nga propeta, anting meto nga ari, ampong meto nga pari. At dating misyon, kailangan lang babiyayan tamo, king pamibiyabiyay tamo. Bangka nita makapakirake tamo, king meging misyon ng Kristo. Uling, dating kayo pa yan, balo tamo, manibatan langan, kingapong Gino. Gawa na katamong powerful ning Diyos. At sana, gamitan talareti, eban sagipan, deng sarasarili tamo, nun ebang kanita ipasyag, ing katutuan, aburi ng papasyag kaya katamo, ning apong Gino. Amen. Sige po, pwede tayo na puntalakad. Manalangin tamo para king kakatamong pamangailangan kang Jesus. Amen. Aral, king kamulub at kapatawaran. Natang sumabi, Ginong Jesus, pakaluluan mo kami. Ginong Jesus, pakaluluan mo kami.
para karing sablang pamikatagon, amig kulang ta kababan, at migkunwari. Manalangin taking Ginoo. Ginoong Yesus, pakaluluan mo kami. Para karing penandit amig matas tamo, at era alapitan ding mangailangan. Panalangin taking Ginoo. Ginoong Yesus, pakaluluan mo kami. Para karing pamikatagon, apig kayit tamo, inkyakatang oras, kagiwan at kayatinan king Ginoo, at karing kaparatang tao, manalangin taking Ginoo. Ginoong Yesus, pakaluluan mo kami. Para karing oras, ayetala, apatawaran, ding kapatad tamo, manalangin taking Ginoo. Ginoong Yesus, pakaluluan mo kami. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Manalangin taking Ginoo. Ginoong Yesus, pakaluluan mo kami. Ginuning metong sikluban, kaluguran mo kami at kapamilatan ning lugod, karin mo kay buring sakupan. Agad ka sanang magtagumpe, karing makasalanan ming puso, at katmuan mong lugod, ikang mabibi at magari, manggaman king alananga. Amen. Ipuri ka kinong Diyos, ning meto sikluban, huling king kekang kayapan, tinggap miyang tinape yang pangmikeka, tinapeng bunga ning gabon at pipagalaning tao, paaparake kami, magawang tinape ning biye. Ipuri ang Diyos, kapilanman. Pamilataning mister ang itanganak at Ipuri ka, ginong Diyos, ning meto sikluban, huling king kekang kayapan, tinggap miya ing alakayang pangmikeka, alakibat king ubas at pipagalaning tao, para kaya kami, magawang inuman ning kaladwa. Ipuri ang Diyos, kapilanman. Diyos, sa papanonsan, itingayin darawan mi keka, tingit ng kapanisya ng kong kapakulo. Manalangin tamo kapatad, baning daon tamo, matanggap iya, harapaning Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapan niya sana ning kinuiting daon karing gamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, iba't king sablang pigkalub mo kaya kami, darawon mi, iting tinape at alak, habang susuyu keke kangeni, tanggapan mo sana iting kekeng ayin at antabayanan mo kami, king pangako mong biyehalananga, tinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Gino, manatili ya kaya kayo, At kaya kan timurin, iyat na yoring puso yo. makayat na no king Gino, Pasalamatan tayo, ing Gino, Diyos tamo. ti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati, at numan karinoy pa. Diyos king alananga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Inyang migpakumbabayang may kisawot kaya kami, anting tao, ti parana, itang binalak mo kanita pang minuna, at biglat ne para kaya kami, ing dalan painturo king kaligtasan. Ngeni, panayan miya itang aldo, potangi Kristong ginumi, magbalik yang pasibayo, kambening kayang ligaya. Kanita, maging kaya kami sana itang kaligtasan na pengako na, ang inipanenayan mi, king mit mong kasalpantayanan. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel karin banwa, dadalit mi kaya kang ligaya,
layon makyabe halangtok ng babye kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos ning upaya. Mipnuyang banwa, ating yatuking tekang bigaya. Osana, Osana, ing kakatas, katasan. Nuaning daratang, king lagyuning Ginoo. Osana, Osana, ing kakatas, katasan. Osana, Osana, ing kakatas, katasan. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibatan ning sablang kabanalan, ulinita, pagparalam pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, baan para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bahayami dawon kusang lub, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keka, irasone, at biniyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti, ikongan at kananye, itiya, ing kanakong katawan, amidawon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan, kinuha ning kalis, kasi bahayang pepasalamat kaya ka, at biniyene ing kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, at minum ko kaniti, itiya, ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo, at alanganggang tipan, ami bubo, para ke kayo, at para karing sablang tao, bahan keta, mi patawaran lah ring kasalanan. Daptan yu iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Otang kakanan miya iting tinape, Otang miminum kami kaniting kalis, Kekang kamatayan ke kami yang papasyan, ang gana, ing datang ka, king kekang ligaya. Iniyang ni gaganakan miyoy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, darawon miya keka, iting tinape ning biye, at ing kalis ning kaligtasan, layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, bahan sumuyo keka, mapakumbaba ming pagamuwa mo, kingi kaming ansanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong, ning banal ay Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bahan may ganap yaking lugod. Pambe ng Francisco, kaya kaming Papa, i Florentino, kaya kaming Obispo, Pasyano, kaya kaming Obispo, Emerito, ding sablang Obispo, at ding sablang pari, lalo na yamong Noli, yamong Meg, at yamong Mark Anthony. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepay nawan at maninayang subling miye, at ding sablang neyango na biye,
Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, ngawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria, ing birhen induning Diyos, kayabe ng San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, at tinupad, king malmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat palikayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutu, kagom ning banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga. Amen, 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 amen. Ngini manalangin tamo king ipatang at subanwa, karing amanong tiro na kiyakatamo ning ginutang Yeso Kristo. Ipami at yubanwa, misambanya yung lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo. mi pamintuan niya yung loob mo, et isulip pantipanwa. King kakanan mi, king altolto, ibiyan mo kaya kami king altong ini. Ampo ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga im kaya pa isawol king tukso, unay ikabos mo kami, king sablang marok. Amen. Ikabos mo kami, O Gino, king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi. Ban king kasopan ning kaya kang pakalulu. Parati king mikabos king kasalanan. At miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami. Hambening maligayang kapanaligan. King panyatang ng Jesucristong, kaya kaming talapangabos. Ulin kaya kaing kayarian at ing kayo payan ang poning ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Jesucristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, ding kaya kaming kasalanan, nunelawan mo, ing kasalpantayanan, ning kaya kang iglesia, at pamayapan me hampon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman, king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya kaante mo rin. Ipakita mo po ngeni, ing may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kaya kayo nga. Kapayapan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, ngayong milalako king kasalanan ning iyato, nuan la ring mayayawos, king apunan na ning kordero. Ginoo, ay ako At matampang matampang tanggap keka, dapat tigas me nga mano mo, kumayap na ko. Datang ka kaya kami, O Ginoo, at pagdala mo keng kapayapan. Magsaya kami harapan mo at suyuanda ka kambering kabilugan ming puso.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, manano na sanang hingke kaming pamakinabang, ituro na king lugod king kayarian banwa. Antabayana na sana ing pamaglakbemi ketiking yato, ning kayang pangako at kapanayan. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Gino manatiliya kaya kayo. At kaya kan timurin. At bendisyon na kayong mayupayang Diyos, ang bering kaya kayong pamilya. Ingip pa, amponing anak, amponing banal, ay Espiritu. Amen. Ing misa mi daon ne, umeta na banluguran at suywan, ing Gino. Salamat, King Diyos.